picture, eh? You no like am, pass am. Leave am, pass. Just leave the picture. Pass, no ask me question. Because if you try again, if you write me message again, want me post that useless he goat picture, eh? The naked picture. Ah, the same Ogun wey he go kill the man go still kill me. Jump. Una hear me so, una be careful. Otidede Felix, wait for me for Gee Hotel. I dey come, come meet you for Gee Hotel. Na today, either you kill me or me go kill you, or our two go go prison. Dem go carry our two go prison. Me dey come that Gee Hotel for you. I dey come that Gee Hotel because of you. You can never just carry my baby, give government, say make government carry for no reason. You go go free. No, you can never. You carry my baby, you give government. You say make government carry my baby for my hand. Na here now, na im make me say I want chook mouth put for inside this matter. My people, before government go say they want collect woman pikin or they want take pikin for you, even though say you get problem with your baby papa, and the problem is very, very big and mighty. Baby papa, they get the right to report you. You also get the right to report your baby papa. Anybody can report anybody in this Europe. But one thing be say, before government go come use wetin baby papa talk, come take collect pikin for your hand, there must be a kind of investigation. Eh? Verification. Verification. They must verify and look your life, look you well well from head to toe. Make dem see am whether wetin they really accuse you of, whether na true or not. Because Oyibo also get eye. If una see, eh, my people, it's very touching, it's painful. E pain me say na woman like me na dey collect baby for im hand. E pain me well well. But nevertheless, again, when I turn the whole something around, I come look at this our sister. Na im make me dey always dey talk and say, dress the way you want to be addressed. Dress the way you want to be addressed. Look the way you want people to address you. The way wey you want make people take look you, the way wey you want make people take take you, na so you go take dey do. Na so you go take dey behave. If you dey behave like mad person, people go dey treat you like mad person. If you dey behave like person wey you no get respect, people go dey also, they no dey give you respect, they no go dey treat you nicely. If you dey behave like person wey be junkie, wey you no be junkie, people go dey treat you like junkie. If you dey behave like say you no get sense, people go dey treat you like person wey no get sense. This lady, when I see, I no wan judge her, I'm not judging her, but I'm judging from what I'm seeing online. Her appearance, my people, eh? Mothers, appearance dey very, very important. When I look at the appearance of this woman, I come look at her eyes. And I even come see am for inside this video before I watch am finish, na woman wey dey smoke. Very unhealthy environment for children. Unhealthy environment for children, environment wey woman for dey smoke, wey mama for dey smoke, nobody even know. Na according to the girl, say the man dey do drug, you dey do drug. That kind environment, they must collect children for inside. Environment wey too dey junky for children. Young mothers, dem dey collect children for person hand o, dem dey collect baby for person hand for environment wey no dey okay. Eh? Even inside the live video when she dey do am, she dey smoke for inside. This our sister, me I for get tattoo, Oyibo dey do tattoo. But e get one belief wey we wey be Africans dey believe say anybody wey use tattoo take cover your head from head to toe, you just cover am. There is a simple belief wey Africans get to say you are not normal. You are a junkie. You no dey okay. You look like somebody who is taking drug. She look like somebody that is drugging herself. Okay, let's say this is not the time we are supposed to be discussing this issue because she's in a depressed mood, because her mind no dey okay, her body no dey okay, she's not in a good state of mind. My lady, this is what you are supposed to expect. Because from the look of your life, the way you are looking from head to toe, you should expect something like this. And which normal person you even want, make e come even hook up or come carry woman wey be say, see the way you are looking. Eh? I know say maybe the situation is not okay now, but see the hair wey dey your head. Eh? See the way you are talking. See the way you are behaving in front of the camera when you are fighting for a child that you lost to the government. Eh? How are you sure that if all these things wey comot for your mouth for inside this video wey I wan play so, if person really dey and ready to match you, to follow you go to the end, to make sure say you no see your pikin again, only that word that you used on social media and on live video to say, "I go kill all your children for your hand." Oyibo no know how you wan take kill them. Oyibo no know whether na spiritual. Oyibo no know whether na physical. And you continue doing live video and you are continue to come on live to come and be parading yourself like this. It's very possible that you will never see your child again. Because if they hear kill from your mouth, that kill wey they hear alone, you will never see that child again, because Oyibo too dey fear wetin be death on children. It's an abuse on children. Opportunity wey you take dey abuse other children, say you go kill all of them, all the four children you go kill am. Oyibo know wetin be the meaning of kill. You cannot find your children again, my sister. You no go find pikin wey government take for your hand again. Irresponsibility is written all over you from head to toe. Irresponsibility, e just dey all over your body. And even if you are responsible, but because of the way you portray yourself to the world, the world will judge you wrongly. The people will judge you wrongly. Okay, since when people dey post your video, dey go now. See the way people are coming for you, instead of people to be feeling pity for you, but the way you are dressing and the way you are even talking is making people to feel that no, you deserve what you get. Because every child want to grow up from a normal environment. Every child want to grow up from a good environment. Make dem carry me baby wey me carry for good 9 months born. Baby wey me suffer for. Baby wey me dey suffer no see you. You no dey there. Baby wey be say since wey me born am, na me dey feed am, na me dey take care of am, na me dey do everything. You no dey do. You tell government say make dem carry the baby. And you threaten me say if government no carry that baby for my hand, you no go rest because of say God document wey you want, I no give you. How me want to give you document? Na you give me my own document. Na you make me get document for France. Na you give me document. How me want to give you? I mean, you for just spend 20 something years in Europe, 29 years in Europe for Italy. Wetin make dem kill you? Wetin make dem kill your nationality? Wetin make dem kill your passport for your hand? No be because of the drug, the drug wey you dey sell and the traffic. This thing wey you still dey do, dey bring women come here, come dey do ashawo, dey do prostitute, dey pay you. No be make dem kill your passport for your hand for Italy. For the 21 years in prison wey you get for Italy, wey can make you run comot for Italy come France. Na me say make you go dey do all those things for Italy. Na me say make you go dey